Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kita melaksanakan kegiatan pengangkatan penghulu Pasukuan Jambak Nagari Lasi, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat. Pada hari ini kita akan membantai kerbau sebelum kita melaksanakan seluruh kegiatan batagak panghulu Pasukuan Jambak di Nagari Lasi. Kabau yang kita bantai adalah kabau jantan, kabau yang besar tentunya, yang bagus tanduknya. Jadi kabau inilah yang akan kita bantai. Setelah membantai kerbau ini, kabau ini nanti digulai oleh Bundo Kanduang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan prosesi ini setiap pengangkatan datuak harus dilaksanakan. Inilah prosesi pembantaian kerbau, salah satu prosesi yang harus dijalankan dalam batagak panghulu atau pengangkatan datuak dan mamak kapalo kaum. Datuak merupakan penghulu, sedangkan mamak kapalo kaum adalah panungkik datuak atau wakil daripada datuak yang mengurusi anak kamanakan. Inilah kegiatan kita pada hari ini. Alhamdulillah. Setelah melaksanakan pembantaian kerbau, kita kembali masuk ke rumah gadang untuk melanjutkan prosesi selanjutnya, yaitu kita akan melaksanakan kegiatan mengumpulkan orang-orang yang akan pergi menyiriah atau yang akan pergi mengundang datuk-datuk yang tidak diangkat, serta juga datuk-datuk orang dari pasukuan lain untuk melakukan kegiatan yang namanya maukua kato. Jadi inilah kegiatan kita, yaitu maukua kato, yaitu lewat panitahan atau pasambahan. Aka tapi sambah titah pado lah kumbalikan, kato dahulu baistinah, kato kamudian bacapek, capek tibo Intan Barajo. Alah sambah nyata kapado Intan Barajo, karano iyo pasan biaso, sanjang adat nan pakai, sanjang tipak nan bisi. Adopun sapatian kato nan cako, karano elok tawoyokanlah buah pai baijo ujan nan marasa kajo pangka mari pinta nan kuntu tuo pangulun sapuluah. Ka Intan Barajo salam nanti. Iyolah. Pun sakarang buliah sagiliang ateh barian ujan nan pun paneh marasa kajo pangka. Bagaimano bari Intan Barajo lah sabari jo ujan nan pun marasa kajo pangka. Sakian sambah titah dipulang pado Intan Barajo. Sampai rajo. Alah. Ka tapi sambah titah pado Allah kito kumbalian, kato dahulu baistinah, kato kamudian bacapek, capek rajo sati. Elok. Alah jadi buah pinta rajo sati kan lai pasan biaso sapanjang adat nan pakai sanjang tipak nan bisi. Adopun tempo cako karano elok kato baiyo, kan lai paiyo jo inyiak mamak jo amai bapak ipa bisan pangkatuo jambak nan baralai dalam pangkatuo urang sabuik arek sairang taguah rajo sati baiyo ambo pun nanti. Adopun sakarang buliah sagiliang picak sapiak di ateh pambarian ujan nan pun paneh marasa karajo nan pangka. Jadi mano bari karajo sati lah, karajo tadi karajo sati. Ko lah kambali lah sati. Lah sampai di sangkato Intan Barajo balian ka tarabik, Barajo ambo lah elok, ka bari paratian. Elok baduduak. Di Barajo. Lai, baduduak. Ka tapi sambah titah pado Allah kito kumbalian, kato dahulu baistinah, kato kamudian bacapek, capek ka Intan Barajo. Rancak capek. Alah sambah ganta ka Intan Barajo, karano lai pasan biaso sapanjang adat nan pakai sanjang tipak nan bisi. Adopun tempo cako karano elok kato baiyo, kan lai paiyo jo inyiak mamak jo amai bapak jo ipa bisan pangkatuo jambak nan barandam di dalam pangkatuo urang sabuik arek sairang taguah ambo baiyo ka Intan Barajo mananti. Iyolah. Adapun sakarang, buliak sagiliang pacah satapiak, di ateh pambarian, di hujan awa puhun, paniang barasa karajo pangka, pagi mano bari ketik, barajo lah kecek bari, di hujan awa puhun, paniang barasa karajo pangka, sakian sambah, punah pado kecek. Lah sampai Tuan Anang Rajo. Sakiro sampai, Dik. Ka satapi sambah titah parolah tu kumbalian. Dahulu kato bastinah, kudian kato bacapek, lah capek tu, Tuan. Kegiatan selanjutnya yaitu di hari esoknya dilaksanakan kegiatan di medan nan bapaneh, di mana di medan bapaneh ini dilakukan pidato adat atau panitahan atau pasambahan adat. Jadi, di sini ada suku yang berpesta, yaitu suku Jambak, dan juga ada suku-suku lainnya untuk melaksanakan panitahan yang akan dilaksanakan di lapangan terbuka atau di medan bapaneh. Medan bapaneh ini kita bereskan dulu sebelum kita melaksanakan kegiatan. Jadi, sebelum kita ke medan bapaneh, kita bersiap-siap, berkumpul, dan melakukan ancang-ancang sebelum kita berangkat ke medan bapaneh. Sekarang kita udah sampai di medan nan bapaneh, sebuah lapangan terbuka yang dimiliki oleh pasukan Jambak yang berada di Nagari Lasi, Kecamatan Canduang, Kabupaten Agam. Di medan nan bapaneh ini, kita akan melaksanakan namanya pasambahan atau penitahan kembali dengan suku-suku lain yang ada di Nagari Lasi. Sinilah kita melaksanakan penitahan. Iyolah nak budiah angku nan tuo-tuo, pangulu nan sapuluah dalam kato tigo parkaro di ujan awan pun, pandai marasa kayo pangka. Kan itu jadi buah panitahan di Pak. Bukan kato itu nah jadi buah panitahan di Pak. Ka tangan dia ambo lah marasi dia. Mak lah ka Pak dulu. Pak basa, Pak Malai Basa. Sabuah pun nak sambah tibo bakeh Apak. Sabuah pun Apak bakeh ambo, sabuah pun ambo bakeh Apak manibokan sambah, karapak talah angku nan tuo-tuo, karapak talah angku nan sapuluah dalam kato tigo parkaro. Karapak talah inyiak mamak, amai bapak, ipa bisan, pangga tuo damak nan baranam dalam pangga tuo urang sabuik arik sakarang taguah. Karano sah dibilang diatok dimuliakan gala Apak, tu sambah sarato sambah tibo bakeh Apak. Alah nan ka dipasambahan ka bakeh Apak, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang tumpak nan baisi. Di pulang siang nan lapeh di marawa gadang, di nan tatagak di tanah nan karajaan, di medan nan bapusako, di kabau gadang nan badabiah, di siriah nan lapeh, di padah nan tibo, di ujan awan pun, pandai marasa kajo nan pangka. Pado angku nan tuo-tuo, pangulu nan sapuluah dalam kato tigo parkaro, adopun sakarang lah bakatamuan angku nan tuo, adopun sakarang lah bapamulian di angku nan tuo-tuo, pangulu nan sapuluah dalam kato tigo parkaro. Kini dek Setelah kegiatan di medan nan bapaneh, kita lanjut kembali pulang ke rumah gadang untuk melaksanakan kegiatan selanjutnya. Jadi, kegiatan selanjutnya adalah panitahan yang dilaksanakan setelah salat Isya. Jadi, kita melaksanakan panitahan sekaligus pelantikan datuak dan penghulu yang ada di Pasukan Jambak di rumah gadang yang ada di Nagari Lasi, yaitu rumah gadang Pasukan Jambak yang ada di Nagari Lasi. Di sinilah dilantik datuak penghulu dan panungkik datuak, yaitu mamak kapalo kaum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah, aku bersumpah. Demi Allah, aku bersumpah. Wallahi. Wallahi. Billahi. Billahi. Tallahi. Tallahi. Demi Allah nan Maha Kuasa. Demi Allah nan Maha Kuasa. Nan manurunkan adat nan basandi sarak. Nan manurunkan adat basandi sarak. Sarak nan basandi Kitabullah. Sarak nan basandi Kitabullah. Demi Allah, aku bersumpah. Demi Allah, aku bersumpah. Nan ka bajalan luruih, nan ka bakato bana. Nan ka bajalan luruih, nan bakato bana. Nan indak kuniang di kunyik. Nan indak kuniang di kunyik. Nan indak lamak di santan. Nan indak lamak di santan. Demi Allah, aku bersumpah. Demi Allah, aku bersumpah. Nan pantai indak ka dititih. Nan pantai indak ka dititih. Nan lamah indak ka diraiah. Nan lamah indak ka diraiah. Nan binguang indak ka dikacadiaki. Nan binguang indak ka dicadiaki. Tibo di paruik indak dikampihan. Tibo di paruik indak dikampihan. Tibo di dado indak ka dibusuangan. Tibo di dado indak ka dibusuangan. Tibo di mato indak ka dipiciangan. Tibo di mato indak ka dipiciangan. Mahukum di nan adia. Mahukum di nan adia. Kok aliah daripado itu. Kok aliah daripado itu. Bak kayu gadang di tangah koto. Bak kayu gadang di tangah koto. Ka ateh indak bapucuak. Ka ateh indak bapucuak. Ka bawah indak baurih. Ka bawah indak baurih. Di tangah dilariak kumbang. Di tangah dilariak kumbang. Dimakan no di pisau kawi. Dimakan no di pisau kawi. Datuak Gading. Yo, ambo. Datuak lah manarimo amanah. Pacik arek ganggam taguah. Ambo komisi angkaik. Dengan bismillah ambo muloi. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, Taufik Hidayat. Demikianlah rangkaian pengangkatan penghulu, datuak dan panungkik datuak, mamak kapalo kaum di Pasukuan Jambak Nagari Lasi, Kabupaten Agam. Saya, Putra Irwanto, panungkik Datuak Bagadiang yang bergelar Nan Bagadiang, undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti dia, tu ah. Ha.